statement following our observations that people are abusing the digital space by distributing disturbing images and images that they have accessed without permission. Whilst we appreciate that we live in a digital era, but it is also very important that we understand that the digital space has some side effects to people as well as to the society. And therefore, good cyber hygiene is a practice that we as Malawians need to adopt. Currently, we're using the Electronic Transaction Cyber Security Act of 2016, but people must be aware that one, we have a new law which is called the Data Protection Act, which was passed last year in 2023, and we have three more digital bills that are coming. We have the Cyber Security Bill and we have the Cyber Crimes Bill. In the Cyber Crimes Bill, sharing of material which is deemed to be hateful attracts a fine and it's going to be an offense. So it is very important for us as a nation to begin practicing safe digital practices that are going to encourage the growth of the digital space and not to hinder its growth. Maybe to other people who are also sharing some fake news without verifying or without balancing their stories, what would you say on that? That as well is punishable by law. Distributing misinformation and fake information in the Electronic Transaction Act is also cited as a breach, and therefore it is very important that whilst we are on social media and on digital surfaces, it is very important that we verify any piece of information before you proceed to share or distribute it. The one who is distributing and sharing is the one that will be liable to answer before a court of law. Chabona digital fotokozeni machidwe kwambiri anthu akugana zithunzi mwina zosayenera ngati makla mwina mngatipo bwanji bankhani imeneyi. Ife tufuna tadziwitsa Malawi kuti ngakhale talopo nyengo ya digital tifunika kwambiri kuti tidziwe kuti zimene timachita pa digital space kapena pa masamba mchezo ndi zinthu zoti zitha kuononga miyoyo kapena kusokoneza miyoyo ya anzathu. Ndiye tikuyenera kuti tionetsetse kuti zinthu zimene tikugawa kapena zinthu zimene tikutenga pa digital kapena pa masamba mchezo zikhale zinthu zoti zititukule zinthu zoti zisasokoneze miyoyo ya anthu ena. Mdziko muno muli malamulo ndi lamulo la Electronic Transaction Act and Cyber Security, komanso ndi lamulo lina limene limatchedwa Data Protection Act. Malamulo amenewa ndi malamulo oti amafotokozera ndondomeko zina ndi zina za zinthu zimene tikuyenera kupanga pa madigital web. Ndiye amanena kuti kusadziwa sungagwiritse ntchito kuti sinimadziwa pa koti chifukwa tikuwauza Malawi kuti chonde dziwani kuti dziko lino lili ndi malamulo ndipo malamulo amenewa akuteteza mbali zonse, akuteteza moyo wathu wabwinobwino komanso akuteteza umoyo wathu wa digital. Ndiye chonde Malawi tionetsetse kuti zinthu zimene tikugawana pa masamba mchezo zikhale zinthu zabwinobwino zolongosoka chifukwa malamulo akati agwire ntchito sayang'ana nkhope. Mwina pali ena amene akulemba nkhani zoti mwina sana vesese kwa akuluakulu nkhani imeneyo kapena kuti fake news zinthu ngati zimene zimalamula kuti bwanji. Malamulonso amaletsa kufalitsa nkhani bodza kapena kufalitsa nkhani ncholinga choti usokoneze anthu ena maganizo awo. Pachizungu chimene amachedwa misinformation kapena disinformation. Malamulo amenewa amene ndafotokoza awiri aja Data Protection Act ndi lamulo la Electronic Transaction and Cyber Security Act. Malamulo amenewa tikukonza malamulo ena awiri atatu amene tikuwabweretsa kuti athandizire. Pali lamulo limene tikulitcha kuti Cyber Crimes. Lamulo limeneli likufotokozera mwachindunji zonse zimene munthu zikuyenera kuchita ndi komanso kuti chindapusa chake chizikhalira kuchikulu bwanji. Ndiye Malawi chonde tikamagwiritsa ntchito masamba mchezo tionetsetse kuti tikudziwa kuti kuli malamulo kunja kuno amene amayang'aniranso zimene tikuchita pa masamba mchezo. Lamulo likakugwera iweyo ukuyena kuti ukafotokoze pamaso pa jaji mbali yako.